Kan-kanan, Ma. Apa, Su? Oh. Kopa, kopi, kopa, kopi. Aku. Dipinta anakku. Kopi mulu sè mènta. Dari nomor ya, aku. Ada yang nomor kopi. Kok, aro, kan tak sek anu dia. Aku. Toples aja. Dalam kok kena boko tak nyaman, dah. Nyaman anu ya, iya. Mumpung yang belum tak kering, dia belum kena. Enak ya kok. Terus, Mas. Apa? Bareng. Enak. Bareng. Detik lah, yo. Enjâ', biasa. Bareng. Kok. Oh, jadi aku. Iya, iya, iya. Pada konco nggak lah. Iya, iya. Kok mulai kadek ya? Ayo, ketemu ya, Sa. Boh. Dan maka Bila ya, antara Soma ya. Ayo. Orang saya kata. Mana tuh? Sorry. Kok lihat apa aja? Iya, iya. Boy, Mel. Aduh, salah, Kak. Gep, iya, Gep. Kode salah, Gep. Dan maka